Już idzie. No bo tutaj z tej strony ta skała, taka ta skarpa. Wszystko i ta skarpa i tutaj popatrz na to, to jest coś niesamowitego. Popatrz te kolory. Bardzo ładne. No. Już, zaraz do was dojdzie. Nie, to jest Morze Bałtyckie, że Łeba. Łeba. Jeszcze zdjęcie zrobimy na ten.